بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа. أذكار الصباح والمساء цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. Жайнан цӀе Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш аьлла ю. Жайна яздинарг Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-Тарифи ву. التلازم بين الذكر والدعاء. Зикра а, дуӀа а вовшийн доьзна хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. Вовшийн хӀоттаделла хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. Мегар дуй? ХӀунда аьлча дуӀананний, зикранний юкъахь цхьаьна догӀуш хӀума ду. И цхьаьна догӀуш долу хӀума бахьана долуш уьйр йолуш ду зикрий, дуӀий. والذكر والدعاء بينهما تلازم. Зикра а, дуӀа а вовшийн доьзна ду, вовшийн хӀоттаделла ду и шиъ. Цхьаьна догӀуш хӀума дукха ду цаьршинна. وإن كان الأصل أن الذكر أفضل من الدعاء. Коьртачу декъана, аслунгахьа зикра дуӀанал деза лоруш делахь а. Яъни и бохург ду, зикра дуӀанал деза лоруш ду, ну, делахь цаьршинна цхьаьна догӀуш хӀума ду, вовшийн доьзна ду и шиъ. فالذكر عند الاستقلال يسمى دعاء. ХӀунда аьлча зикр дуй, иза ахь ша деш хилча, юккъехь дуӀа доцуш, цунах дуӀа олу. ويسمى ذكرا, зикра а олу цунах. Гой хьуна, цаьршинна цхьаьна догӀуш хӀума ду. Ахь деккъа ша зикр дечу хенахь, оцу зикранах зикра а олу, дуӀа а олу. Цундела уьйр йолуш ду и шиъ, дуӀа бохург а, зикр бохург а. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم. Цундела вай пайхамар аьлла-кх, كما روى الترمذي وغيره. Имам Тирмизис, иштта кхиболчу имамаша а ма-дийццара, من حديث جابر بن عبد الله, Джабир бин Абдулла дийцина долчу хьадисехь. Терго елаш хӀокху хьадисан. أفضل الذكر, аьлла-кх вай элчано, عليه الصلاة والسلام, уггаре деза зикра لا إله إلا الله, ла илаха иллаллах алар ду. وأفضل الدعاء الحمد لله. Уггаре деза дуӀа алхьамдулиллах алар ду. Гой хьуна, ла илаха иллаллах зикр аьлла хӀокху декъехь, хӀокху хьадисехь. Алхьамдулиллах бохучух дуӀа аьлла. Зикр доллушехь, гой хьуна. مع أن الحمد ذكر لله تعالى, и алхьамдулиллах бохург ду, иза зикр доллушехь, зикр доллушехь, дуӀа аьлла оцу алхьамду бохучух. Цундела зикр деза ду боху цара дуӀанал, хӀунда оцу зикранах дуӀа олу, оцу зикранах зикра олу. مع أن الحمد لله ذكر لله تعالى. И алхьамдулиллах алар ду, иза сийлахь веза АллахӀ хьехавар доллушехь, иза зикр доллушехь, цунах дуӀа аьлла. وإنما كان ذكر الله وحمده وتسبيحه وتكبيره وتهليله من الدعاء. ТӀаккха и Дела хьахавар а, АллахӀан алхьамдулиллах аьлла хастам бар а, АллахӀ сийлахь вар а, субхьаналлах аьлла, АллахӀ воккха вар а, алхьамдулиллах аьлла, АллахӀ цхьаъ вар а, ла илаха иллаллах аьлла, من الدعاء, и дерриге дуӀанах лерина ду. И дерриге дуӀанах лерина ду. ХӀунда ду хьуна аьлча, فالإنسان يذكر الله بصفات المحامد والتعظيم له. Адам дуй, цо АллахӀ хьехавечу хенахь, цуьнан хастаме долу куцашца хьехаво иза. ТӀаккха и вазвеш, сийлахь веш хьехаво цо иза. ХӀунда? لأنه يستحقه. АллахӀ хьакъ ву хастаме куцашца вийца а, вазва а, сийлахь ва а. لما فيه من جميل الصفات الذاتية والفعلية. ХӀунда аьлча оцу кепара Дела хьахош хилча, оцу юккъе хӀун догӀу хьуна аьлча, АллахӀан зати долу, фиӀли долу а хаза куцаш юкъа догӀу цига. Зати сифаташ муьлш ду? Уьш даима сийлахь везачу АллахӀехь долуш дерш ду-кх, цуьнгахь доцуш хан цкъа а йогӀуш йоцуш. الصفات اللازمة للذات الإلهية олу царах. А фиӀли долу сифаташ муьлш ду? Уьш сийлахь везачу АллахӀа шена лиъначу хенахь деш долу хӀума ду иза, фиӀли сифаташ. Шена къамел дан лиъчу хенахь къамел дар а, шена цхьа хӀума кхолла лиъначу хенахь кхоллар а, сифат фиӀлия ду. А сифат зати, уьш даимна цунах къаьсташ долуш, цуьнгахь долуш дерш ду. Хазар, гар, дийна хилар, иштта кхидӀа. ومحاسن الأسماء. ومحاسن الأسماء. ТӀаккха и зикр дечу оцу юкъа догӀуш, АллахӀан тӀех хаза цӀераш хьехаяр хуьлу. ولأن الدافع لذلك هو الحب له. ТӀаккха оцу дерригена бахьана хӀун ду? Оцу дерригена бахьана оцу стагана, оцу адамана АллахӀ везаш хилар ду. ХӀинца АллахӀ вуй, سبحانه وتعالى. Цо и хьехавар, цуьнан хастаме долу куцошца, цуьнан сийлахь долу куцошца, цуьнан хаза хилла йолу цӀерашца, цуьнан зате долу, фиӀле долу куцошца адамо Дела хьахавар ду, ولأن الدافع لذلك هو الحب له. Цуьнан бахьана цунна АллахӀ везаш хилар ду. АллахӀ дукха веза иштта АллахӀ хьехочун, لما سبق من فضله على عباده وإحسانه إليهم. ХӀокхул хьалха вай хьахийра-кх, хӀунда веза? Дела веза, цо шен лайшна даимна еш комаьршо а йолу дела, цо царна даимна деш диканаш а долу дела. Мегар дуй, терго елаш. Дела хьехош хьан вогӀуш ву-кх иза? АллахӀ хьехавеш, цунна хастам беш, тасбихь деш, такбир олуш, ла илахӀа иллаллахӀ олуш, уьш дерг доӀанах лерина бах цо. ХӀунда аьлча АллахӀ лайно хьахочу хенахь, цуьнан хаза хилла долу куцошца хьахаво цо иза, цуьнан сийлахь долу куцошца, цуьнан тӀех хаза цӀерашца хьахаво цо иза. وكأن الإنسان بصرف تلك الأذكار لله, тӀаккха цуьнан маьӀна хӀун хуьлу хьуна аьлча, цуьнан кхетам хӀун хуьлу хьуна аьлча, лайно оцу кепара азкарашца Дела хьехош хилча, يطلب منه المزيد. И Дала деш долу дика кхин сов даккха боху маьӀна хуьлу цуьнан. Цо хьехош верг Дела ву. Цо йохуш ерг Делан цӀе ю. Цо юьйцуш ерг цуьнан хаза хилла йолу цӀераш ю, хаза хилла йолу куцаш, зикр деш ву иза. Зикр деш ву иза. ТӀаккха зикр до цо цунна, хӀунда до? Шена и АллахӀ дукха веза дела. АллахӀ даим еш шен комаьршо йолу дела. Даим АллахӀ шена диканаш деш волу дела хьехош ву-кх цо иза. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун хуьлу? يطلب منه المزيد. Оцу зикр дарца ахь деш долу диканаш кхин сов даккха боху маьӀна долуш, кхин уьш сов шена далар доьхуш деш хуьлуш ду иза. وذلك من أفضل الدعاء. ТӀаккха и зикр уггаре деза доӀа хуьлу. Мегар дуй? ТӀаккха и зикр уггаре деза доӀа хуьлуш ду. Оцу чохь зикр а ду, оцу чохь доӀа а ду. Ший ду оцу чохь. والعظماء والكبراء يعطون على مدحهم شعرا ونثرا. ХӀинца масал ду-кх далош дерг. ХӀинца хӀокху дуьнен чуьра цхьа лакхара нах, хьаькамаш болу нах, масала, паччахьий болу нах, шаьш хастийча, байташкахь хастабойла уьш, я вуьшта къамелаца хастабойла уьш, хӀун до цара? Шаьш хастабар бахьана долуш цара ло шаьш хастийначунна, ما لا يعطون على المسألة الخالصة, яккха шайга цхьа хӀума ехначунна ца луш дерг. Терго йилий аша? ХӀинца дуьнен чуьра паччахьашха цхьа паччахь, я хьаькамашха цхьа хьаькам, я таро йолуш нахах цхьа таро йолу нах, я цӀе яханчу нахах цхьа цӀе яхана волу стаг вай хьалаьцча, цара хӀун до? Цхьамма шаьш хастийча, шаьш хастош байташ яхча, тӀаккха шаьш хестош къамел дича, шайга цхьа хӀума ехна цара хиллехьара, лур доцуш долу хӀума ло-кх цара, цара шаьш хастабар бахьана долуш. Кхетий аша? Деккъа уьш хастийна цара. Шаьш хастийнера аьлла, цара шаьш хастийначунна ло, ехча лур йоцуш йолу хӀума. وهذا مع كونه مذموما في حق البشر لنقصهم. И хӀума леладо цара адамийн хьокъехь иза емал лоруш хӀума доллушехь, хӀунда аьлча адам эшна ду-кх. Адаман ша хестар деза дезаш дац. Адам шегахь кхачам бацарш долуш ду, шегахь эшамаш болуш ду, оцу кепара ша хестар адаман деза дезаш дац. Иштта и емал дина хӀума доллушехь адамийн хьокъехь и хӀума леладар. إلا أنه في حق الله ممدوح لكماله. Амма АллахӀан хьокъехь и лелош хилча, АллахӀан хьокъехь и лелош хилча, и хаставар, тӀаккха и хастаме ду хьуна. ТӀаккха и хастаме ду. ولأن الخلق يعطون لحظ أنفسهم. ХӀунда аьлча адамаша шаьш хастийча, шайна хуьлуш болчу томан луш ю шаьш луш йолу хӀума. Шайна хуьлуш долу самукъа дуй, цунна дуьхьа луш ю цара шаьш хастор. ولأن أكثر مدحهم غلو وكذب. Цул сов, адамаш хасточу хенахь дукхачу хьолехь барамал тӀех хастош хуьлу, харц къамел деш хестош хуьлу, доцург дуьйцуш хестош хуьлу адамо адам хестар. ولقصور المادحين والممدوحين عن بلوغ حق الله على عباده. Цул сов, нах хестош берш, оцу хесточара шаьш хестош берш бу уьш а, АллахӀан шен лайшна тӀехь долуш долу хьакъ дуй, цуьнга кхочуш бац цхьана а агӀор. АллахӀан лайшна тӀехь долу хьакъ доккха ду. Мегар дуй? وكل نعمة موهوبة للإنسان. ХӀинца адаман мел луш долу ниӀмат дуй, بسبب ذكره, масала, оцу адамо Дела хьехавар бахьана долуш, ودعائه, оцу адамо АллахӀе доӀа дар бахьана долуш, فهي من النعم الحاصلة بعدل, уьш оцу адамана АллахӀа шен нийсонца делла ниӀматаш ду. وعدل الله في خلقه إعطاء مخلوقاته حقهم في الدنيا. АллахӀа тӀаккха шен лайшна юкъахь лелош йолу нийсонийн терза муха ду хьуна аьлча, дуьнен чохь ша кхоьллина йолчу хӀуманашна хьакъ дӀадалар ду-кх. Мегар дуй? АллахӀа ша кхоьллина йолчу хӀуманашна хьакъ дӀало. Цара ша хьахийча, цара шега доӀа дича, ولو لم يسألوه, цара и цуьнга ехна яцахь а дӀало цо церан хьакъ. أو يمدحوه, цара ша хестош вацахь а дӀало цо церан хьакъ. أو يعبدوه, цара цунна Ӏибадат деш дацахь а дӀало Дала шен лайшна хьакъ. لأن هذا مقتضى الربوبية, хӀунда аьлча и Дела ву, И кхобуш кхиош верг ву, цундела цуьнца догӀуш ду цуьнан мел кхоьллина долу хӀума цо кхабар, кхиор, царна оьшург цо латтор. Мегар дуй? АллахӀ субхьанаху ва таӀала хӀинца адамна луш долу дерриге ниӀматаш дуй, ша цо хьехавар бахьана долуш, тӀаккха цо доӀа дар бахьана долуш. Уьш а нийсонца хилла ниӀматаш ду-кх оцу адамна. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша кхоьллина долчу хӀуманаш юкъахь нийсош, лелош йолу нийсо муха ю? Дуьнен чохь цо церан хьакъ дуьззина дӀалуш ду. Шега ца дехча а ло цо, ша ца хестийча а ло, шен Ӏибадат ца дича а ло. ХӀунда аьлча и Дела ву, иза кхобуш кхиош верг ву, иза Рабб ву. بخلاف سلاطين البشر. Амма адамашна юкъера дуьнен чохь болуш болу паччахьаш буй, уьш а оцу кепара бац. يلون على الناس. Цара нах буй, царна тӀехь куьйгалла до, муха до? فيبسطون ويقبضون. Цхьаболчарна алсамо ло цара рицкъа луш йолу хӀума, цхьаболчарна кӀезиг ло цара, بحسب الانقياد لهم والثناء عليهم. И нах шайн куьйга кӀелахь совцаре хьаьжна а, и нах шайна муьтӀахь хиларе хьаьжна а, цара шаьш хесторе хьаьжна а. Мегар дуй? Яъни, шаьш алсам хестош болчарна алсам ло цара, шаьш алсам шайна муьтӀахь волчунна алсам ло цара. ТӀаккха кӀеззиг муьтӀахь волчунна ца луш дуьту цара, луш хилча кӀеззиг ло цара. Ткъа сийлахь везачу АллахӀа шега ца дехча, ша хеста ца вича, шена Ӏибадат ца дича, ша мел кхоьллина йолчу массо а хӀуманна луш ниӀматаш ду. Иза Дела ву. ويروى في الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарегара хьабеанчу цхьана хаамехь дийцина ду-кх, كما في الترمذي وغيره من حديث أبي سعيد قال. Имам Тирмизи а, иштта кхиболу имамаша а жайнаш чохь, Абу СаӀид вуй, цо дийцина хьадис ду, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано элира аьлла: يقول الله عز وجل. Сийлахь веза а, доллунчун ницкъ кхочуш волу Дала боху: من شغله القرآن عن ذكري ومسألتي. Нагахь санна стаг и Къуръан доьшуш хилар бахьана долуш, и лара ца винехь, ша хьахаван а, я шега деха а, мегар дуй, яъни Къуръанаш доьшуш ву и Делан лай. И Къуръанаш цо дукха дешар бахьана долуш а, зикр дан хан ца хилла цунна, я доӀанаш дан хан ца хилла цунна, أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. Шега дехначарна ша луш долчу хӀуманех уггаре дезаниг лур ма ду ша царна, аьлла Дала. Шега дехнарш буй, царна ша луш долчух уггар дезаниг лур ду ша царна. Цара Деле доӀа дина а дац, я Деле дехна а дац цара. ХӀетте а сийлахь везачу АллахӀа ша царна хӀума шега дехначарна луш ду уггаре дезаниг дуй, гӀолехь дерг лур ду аьлла. Мегар дуй, хӀинца сийлахь везачу АллахӀе доӀанаш а деш, Деле хӀума деха а доьхуш Ӏаш берш буй, царна ша луш долчух уггаре диканиг лур ду ша боху вукхунна. Важа мила ву? Къуръанаш доьшуш верг ву иза, Къуръанаш дешар бахьана долуш, егга хан Къуръанна дӀаяхийтина ву иза, егга хан мукъаза ю цунна. Зикр дан хан ца хуьлу цунна, доӀанаш дан хан ца хуьлу цунна. Оцунна ша зикр дечарна, и цунна ша хьехош болу, шега доьхуш берш буй, царна луш долчух уггар дезаниг лур ду ша. وهذا معناه صحيح. Оцу хьадисехь долу маьӀна ду, и маьӀна нийса ду. Ша оцу хьадиса хьокъехь цхьацца аьлла хӀума ду, делахь оцу хьадисан чулацамий, оцу хьадисан маьӀна ду, иза нийса ду. وإن كان تفرد به محمد بن الحسن. Ша и хьадис Мухьаммад ибн ал-Хьасан вуй, цу цхьамма бен дийцина дацахь, тафарруд дина цо, цу цхьамма бен и дийцина дацахь. وقد روي عن بعض السلف صحيحا موقوفا عليه. ХӀинца хӀара хьадис дуй, иштта чулацам болуш, цхьацца салафаша аьлла ду аьлла дийцина а ду. Салафаша аьлла ду аьлла. Амма салафаша аьлла ду аьлла дийцина долу хӀара риваят ду, иза бух цӀена ду. Салафашкара бух цӀена хьадогӀуш ду хӀара. Мегар дуй? وله شواهد عدة. Цул совнаха хӀинца хӀара хьадис чӀагӀдеш кхин а хьадисаш ду. من حديث ابن عمر, иштта Ибн Ӏумар дийцина хьадис ду хьуна, وجابر, Джабир дийцина хьадис ду, وحذيفة, Хьузайфас дийцина хьадис ду. Шавахид олу царех, оцу хьадисийн болу чулацам болуш, хьадисаш дуккха а гулделчи, цара и тӀех гӀийла хьадис ца хилчахьана, и хьадис дуй, иза чӀагӀдо цара. ومن مرسل عمرو بن مرة. Ӏамр бин Мурра вуй, цо мурсалаш долуш дийцина кхин цхьа хьадис ду, хӀокху хьадисан шахид. ХӀара хьадис тӀечӀагӀдеш. Мурсал долу хьадис мила ду? ТабиӀичо дийцинарг ду, иза пайхамар элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу юккъехь сахьаби ца хьахавеш. Иштта хьал ду. Цундела и дуккха цуьнан шавахидаш хилар бахьана долуш, и хьадис, оцу хьадисан чулацам а, цуьнан маьӀна нийса ду. ورواه البيهقي في شعب الإيمان. Шуӏабул Иман цӀе йолуш чӀогӀа цхьа мехала а пайде жайна ду, имам Байхьакъи вуй цуьнан. Оцу жайни чохь дийцина ду и хьадис. وعبد الرزاق في المصنف. Иштта Ал-Мусаннаф цӀе йолчу жайни чохь, и жайни яздина волу Ӏабдурраззакъ вуй, цо далийна и хьадис. من طرق, оцу шина жайни чохь масех иснадца дийцина ду хьуна и хьадис. عن مالك بن الحارث, Малик ибн ал-Хьарисан тӀера хьайогӀуш йолу. بإسناد صحيح عنه موقوفا. Яъни, Малик бин Хьарис вуй, оцунна тӀе кхаччалц бух цӀена йолуш, мавкъуф йолуш, иснад йолуш, масийтта иснад йолуш охьадеана ду. قال, цо боху, قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху аьлла: من شغله ذكري عن مسألتي. Нагахь санна цхьаъ ша хьехаварна тӀе а воьлла, ша хьехавеш, и шега дегӀа ца ларийнехь, ша дукха хьехавар, Дела хьехаварна тӀевирзина ву иза, Дела хьехаварна дукха тӀевирзина волуш, Деле дегӀа ца лар ву иза. Дехарах юкъара ваьлла ву иза, амма Дела хьехош ву иза. أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. Шега дехначарна ша луш долчух уггаре дезаниг лур ду ша царна. Боху. Мегар дуй? ХӀинца хӀокхо дуьйцуш дерг хӀун дара? Зикри, дуӀай. И цаьршинна цхьаьна йогӀуш меттигаш, и ши цхьаьна догӀуш, вовшийн доьзна, вовшийн хӀоттаделла хилар дийцира цо, цул тӀаьхьа зикр дацара, иза дуӀанал деза хилар билгалдира кхо. ХӀинца кхидӀа и зикр дуӀанал деза хилар билгалдеш ду цо, хьажал, хӀокху хьадисехь ма боху цо, шега дуӀа дина хӀума дехнарш буй, царна лучул дезаниг лур ду ша, ша хьехавар бахьана долуш, шега дегӀа ца ларийна волчу стагана. ومن أسباب إجابة الدعاء أن يسبق الدعاء شيء من ذكر الله. Цул совнах кхин цхьа хӀума ду. И хӀун ду? Дина долчу доӀан Дала жоп луш долчу бахьанех ду и доӀа стаго дале хьалха зикр дар, Дела хьахавар. ووصفه بصفات الجلال والعظمة والجمال والكمال. Ша доьхуш долу хӀума дуй, и стаг дехале хьалха АллахӀ вуй, سبحانه وتعالى, цуьнан сийлахь долу куцаш хьахадар, цуьнан даккхий куцаш хьахадар, цуьнан лераме долу куцаш хьахадар, цуьнан кхачаме долу куцаш хьахадар. Мегар дуй? ДоӀа доьхуш долу хӀума айхьа дехале хьалха АллахӀ вазвар, АллахӀ хьахавар, АллахӀан цӀераш яхар, цуьнан куцаш хьахадар. Мегар дуй? ДоӀа дале хьалха деш ду и зикр. فإذا كان كذلك, хьал иштта хилча, دل على أن الذكر أفضل من الدعاء. Цо билгалдо хьуна зикр доӀа дуй, цул а деза хилар. لأنه يتضمن ذكرا ودعاء. ХӀунда аьлча, а зикр аьлча, оцу зикран чохь зикр а ду, дуӀа а ду, ши хӀума ду оцу чохь. فهو دعاء وزيادة. ХӀунда аьлча зикр дуӀа ду, кхин иза дуӀанал сов зикр а ду иза. Мегар дуй? وكذلك فإن الدعاء متضمن للذكر. ХӀинца цаьршинна вовшийн доьзна ду элира цо и шиъ. Вовшийн хӀоттаделла ду зикрий, дуӀаий. Цхьаьна догӀуш ду и шиъ аьлла. وكذلك فإن الدعاء متضمن للذكر. Оцу кеппара доӀа дуй, оцу чохь ду хьуна зикр. ДоӀан чохь ду хьуна зикр. كما أن الذكر متضمن للدعاء. Зикран чохь ду хьуна. Яъни, доӀан чохь зикр хуьлу, зикран чохь доӀа хуьлу боху цо. فإن الإنسان حينما يدعو الله, масала, адамо АллахӀе доӀа дечу хенахь, فهو يذكره ضمنا. Цо и деш дерг доӀа делахь, оцу доӀан юкъахь Дела хьахош ву цо. ДоӀа ву ду цо деш дерг, оцу доӀанца Деле ву цо хьахавеш. لأنه حينما يرفع يديه ويدعو الله. ХӀунда аьлча шен ши куьг хьала а айина, и лай АллахӀе доӀа дан волавелча, يؤمن, ша доӀа дечу хенахь тешна а волуш деш ма дуй цо, بأن الله سامع, ша деш долу доӀа АллахӀана хезаш ду-кх аьлла. ومبصر, ша деш долу доӀа АллахӀана гуш ду-кх аьлла. وقادر, АллахӀ ницкъ кхочуш шена жоп дала аьлла. И дерг чулоцуш ма дуй цо. وغير ذلك من صفات الكمال والجلال والجمال. Иштта кхидолу АллахӀе, سبحانه وتعالى, тӀех хаза, тӀех сийлахь, тӀех кхачаме долу куцаш дац, уьш ду цо доӀа дечу хенахь чулоцуш. التي يثبتها الإنسان لله في دعائه. АллахӀе доӀа дечу хенахь адамо АллахӀан иштта долу куцаш хилар тӀечӀагӀдеш ду. Мегар дуй? ТӀаккха хӀун хуьлу цу чохь? ДоӀа ду, оцу доӀан чохь Дела хьехавар ду. Дела вазвар ду. Делан куцаш хьахдеш, Дела сийлахь вар ду. Цуьнан кхачаме хилар гучудаккхар ду. Хьажал. ТӀаккха хӀора оцу доӀан чохь зикр а хуьлу. فإذا سأل الله رزقا. Масала, адам АллахӀе рицкъ доьхуш долчу хенахь. فلعلمه بأن الله رازق. Цо шена АллахӀ рицкъ луш верг вуй хуу дела доьхуш ду иза. Мегар дуй? Хьажал. Лайно АллахӀе рицкъ доьхучу хенахь, цо шен маттехула хьаолуш дацахь, цо шен дагца теша а теша, мукӀарло ду деш, рицкъ луш верг АллахӀ ву-кх аьлла, хӀунда аьлча цуьнга деха хӀоьттина иза. Маттехула цо хьааьлла дацахь, АллахӀе и рицкъ доьхуш велахь, цо деш мукӀарло ду, цо шена, ша тешна хилар ду цо гойтуш, рицкъ луш верг АллахӀ хиларх. وإذا سأل الله نصرا, масала, адамо АллахӀера, масала, гӀо дехча, толам бехча. ХӀунда доьху цо цуьнга аьлча, فلعلمه بأن الله قادر. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш шена хаьа дела доьхуш ду цо цуьнга. Мегар дуй? АллахӀе гӀо дехи цо, толам бехи цо АллахӀе. ТӀаккха цо и Дешниг мукӀарло ду, иза тешна ву, иза хууш ву, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, цундела доьхуш ма дуй цо и цуьнга. وإذا سأل رحمة وعفوا ومغفرة, да, лайно АллахӀе къинхетам бехча, гечдар дехча, тӀаккха, فلعلمه, шена хуу дела, доьхуш ма дуй цо, بأن الله رحيم, АллахӀ къинхетаме хилар, وعفو, АллахӀ къинтӀера волуш хилар, وغفور, АллахӀ гечдеш хилар мегар дуй. وهذا وإن لم يذكره بلسانه, хӀинца и зикр дацара, оцу лайно шен матте волу хьаэл дацахь а, فإنه مذكور بقلبه, шен дагца Дела хьехош ву иза. Толам цо боьхучу хенахь, я АллахӀ, хьо массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг вара бохуш, шен даг чохь ду цунна и зикр. Я АллахӀ, шена ризкъ доьхучу хенахь, хьо ву-кх ризкъ луш верг аьлла, шен даг чохь Дела ву цо хьехош. والذكر والدعاء وقراءة القرآن, ткъа зикр дар а, дуӀа дар а, Къуръан дешар, и кхо хӀума, من أفضل الأعمال, уггаре еза Ӏамалш ю уьш. Уггаре еза Ӏамалш ю уьш. وقراءة القرآن من ذكر الله, тӀаккха и Къуръан дешар вай хьалаьцча, иза зикр лоруш ду. Къуръан АллахӀ хьехор лоруш ду. بل هو أعظم ذكر لله, цул сов АллахӀ хьехош деш долу зикранах уггаре доккха зикра, уггаре лакхара зикра Къуръан дешар ду. ولعظمة هذا الذكر حفظه. И зикра оцу кепара доккха долу дела, и оцу кепара сийлахь долу дела, АллахӀа Ӏалашдеш латтош ду иза, АллахӀа лардеш латтош ду и Къуръан. Цхьаьнгге гал ца доккхуьйтуш, цхьа а хӀума тӀе а ца тохуьйтуш, тӀийниг эша а ца дойтуш. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху Къуръан тӀехь: إنا نحن نزلنا الذكر. Баккъала а оха и Къуръан доссар а дина, хьажал, الذكر боху цо. Къуръанах зикр элира Дала, зикр доссийна оха. ХӀокху نزلنا الذكر, зикр доссийна бохучара дуьйцуш дерг, نزلنا القرآن, Къуръан доссийна боху ду иза. ХӀокху аятехь Дала оцу Къуръанах зикр элира. وإنا له لحافظون. Оха лардеш ду и Къуръан. Оха Ӏалашдеш ду и Къуръан. ومن الذكر ما أصله في القرآن. Оцу зикранах цхьадерг шен бух Къуръан чохь болуш ду хьуна. Цхьадолчу зикран бух Къуръан чохь бу. وهو أفضل, цундела Къуръан чохь шен бух болуш долу зикр дуй, иза оцу зикранашах уггаре деза зикр лоруш ду. Мегар дуй? Яъни, зикранах цхьадерг Къуръан чохь долуш ду. И Къуръан чохь долуш долу зикр дуй, иза кхидолчул деза ду. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم. Цундела вай пайхамар аьлла-кх, كما عند أحمد في المسند من حديث هلال بن يساف عن سمرة قال. Ахьмада далийначу хьадисехь, шен Ал-Муснад цӀе йолчу жайнахь, хьадис дийцинарг Хилал бин Ясаф ву, цо Самурера дийцина иза, Самурас аьлла-кх: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: أفضل الكلام بعد القرآن أربع. Къуръанал тӀаьхьа, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре деза къамел диъ ду шуна, аьлла цо. Яъни уггаре деза зикр. Дуьххьара Къуръан ду, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре деза зикр, уггар деза къамел диъ ду шуна. وهي من القرآن, и диъ Къуръан чуьра а ду шуна, аьлла. Кхетий вай? لا يضرك بأيهن بدأت. Царех муьлххачун тӀера хьо дӀаволавелча, и зикр ахь дечу хенахь цхьа а новкъарло яц хьуна. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر аьлла долу зикр ду-кх. Мегар дуй? سبحان الله, АллахӀ тӀех цӀена ву, والحمد لله, АллахӀан хастам бу, ولا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац, والله أكبر, АллахӀ массо а хӀуманал воккха а ву. وهذه كلها من كلام الله. И зикранаш дерриге АллахӀан къамелах ду хьуна, хӀунда аьлча Къуръан чохь ма дуй, سبحان الله ду Къуръан чохь, الحمد لله ду, لا إله إلا الله ду, الله أكبر ду. لكن لما جاءت مفردة من غير استحضار قلب أنها من كلام الله كانت من الذكر المطلق. Амма ахьа АллахӀан къамелах ду-кх аьлла, и дага а ца лоцуш, веккъа Дела хьехорхьама и зикр дича, цунах الذكر المطلق хуьлу. Ойла е, зикра, ذكر مطلق хуьлу цунах. Яъни АллахӀан къамелах ду-кх хӀара аьлла деш доцуш, вуьшта олу-кх ахь: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ТӀаккха цунах الذكر المطلق, общий зикр хуьлу цунах. Мегар дуй, общий зикр хуьлу цунах. Яъни Къуръан тӀера зикр ца хуьлу. إلا إن استحضر الإنسان أنها من القرآن. Нагахь санна адамо дага ца лацахь, хӀара зикр Къуръан чуьра зикр ду-кх аьлла, الذي تكلم الله به. АллахӀа шен къамелехь хьахийна зикр ду-кх хӀара аьлла, وهو خير كلام. АллахӀан къамел уггаре дика къамел ду-кх. Ша и зикр дечу хенахь дагалоций цо? Ша и зикр дечу хенахь цо шен дагалацахь, хӀара зикр АллахӀа Къуръан чохь хьахийна зикр ду-кх, Къуръан чохь АллахӀа дийцина зикр ду-кх хӀара, тӀаккха АллахӀан къамел ду-кх хӀара, АллахӀан къамел уггаре дика къамел ду-кх аьлла, цо и зикр дича, فإنه يؤجر على ذلك, и бахьана долуш оцу стагана ял луш ю, فوق أجر الذكر أجر القراءة. Яъни, цо вуьшта АллахӀан къамел тӀера ду аьлла а доцуш, Къуръан тӀера ду аьлла а доцуш, и зикр динчул сов ял луш ю цунна. فاستحق كلام الله الحفظ. Цундела хьакъ ду хьуна АллахӀан къамел лардан. ХӀунда لمنزلته, и Делан къамел сийлахь долу дела, وكماله, цхьа а эшам боцуш иза кхачаме долу дела, ومزيته عن سائر الكلام, массо а кхидолчу къамелашла а иза деза долу дела. ولقوله عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла дешнаш ду. ولقوله عليه الصلاة والسلام, Делан элчано аьлла дешнаш долу дела. أفضل الكلام بعد القرآن أربع аьлла. Къуръанал тӀаьхьа уггаре деза къамел диъ ду шуна аьлла. Мегар дуй? فيحفظ الذكر بحفظ القرآن. ТӀаккха и зикр дац, изий ду лардеш, и Къуръан лардарца. ولا يحفظ القرآن بحفظ الذكر المجرد. А вуьшта деккъа зикр дарх Къуръан лардеш дац. لأن الثاني تابع للأول. ХӀунда аьлча и зикр Къуръанан тӀехь долуш ду. И Къуръан лардеш ду, и лардар бахьана долуш, и зикр лардина дуьсуш ду. Мегар дуй? وفضل هذه الكلمات بعد القرآن. ХӀинца и дешнаш Къуръанал тӀехь уггаре деза зикр, уггар деза зикр мила ду элира? Къуръан ду элира. Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре деза зикр мила ду? سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ду. ХӀинца и зикр деза хиларо يدل гойтуш ду хьуна вайна, على أن ذكر الله له منزلته الرفيعة, Дела хьехор чӀогӀа лакхарчу даржехь хӀума хилар. حتى ولو كانت هذه الألفاظ تقال على سبيل الذكر لا التلاوة. И зикр дечу хенахь ахь олуш долу дешнаш цхьа Къуръан доьшуш ву аьлла олуш дацахь, вуьшта зикр дечу куьцехь хьо Дела хьахавеш велахь, тӀаккха а цо гойтуш ду хьуна и Дела хьахор доккха хилар. ХӀунда аьлча цо муха элира? Къуръан тӀера, и Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа Дела хьахорах уггаре дезаниг и диъ ду элира цо. А и диъ Къуръан тӀера ду. ТӀаккха Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа и дешнаш иштта деза ду бохуш, цо гойтуш дерг хӀун ду вай? АллахӀ хьехор чӀогӀа лакхара хӀума хилар гойту цо. Уггаре деза зикр дӀадаьлча ма аьллай цо. Къуръан ду уггаре деза, и дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре деза калам, уггаре деза къамел, уггаре деза зикр. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ду. وهذا الإطلاق، أي فضل القرآن على سائر الأذكار من جهة الجنس. Кхин цхьа хӀума ду кхузахь билгалдан дезаш. Иза мутлакъан ду хьуна. Иццаца вай дийцинарг дара, иза мутлакъан ду. أي فضل القرآن على سائر الأذكار. Кхидолчу азкарашла Къуръан деза хилар дарий? Вежарий. Иза من جهة الجنس. Юкъарчу хьесапехь аьлча ду хьуна иза. لا مطلقا في كل زمان ومكان. Массо а хенахь, массо а заман чохь хуьлуш дац хьуна Къуръан ду, иза кхидолчу зикранал деза. А общий хьалаьцчи, Къуръан кхидолу муьлхха зикранал деза зикр ду. Амма массо а хенашкахь дац иза боху цо, исключение еш ву иза. فأحيانا يكون العمل بالذكر من غير كلام الله أفضل. Цхьайолчу хенашкахь Къуръан тӀера доцуш долу зикр дуй, и дар деза хуьлу. Къуръан тӀера доцуш долу зикр дуй, и дар деза хуьлу. كالذكر الوارد وقت الصباح والمساء والليل. Масала, эр ду-кх вай, Ӏуьйранна доьшуш долу зикрий, суьйранна доьшуш долу зикрий, буьйсанна доьшуш долу зикрий. هذا من جهة الأوقات. Яъни оцу хенашкахь деша аьлла билгалдаьккхина долу дела, оцу хенашкахь уьш дешар деза ду Къуръан доьшучул. ومن جهة الأحوال, иштта цхьацца хьелашкахь деша аьлла зикранаш ду. Оцу хьелашкахь и зикр дешар гӀоле ду, дезах ду Къуръанал. Масала, كالذكر حال الركوع. РукуӀе ваханчу хенахь деш долу зикр. وحال السجود. Сужуде ваханчу хенахь деш долу зикр. ودخول الخلاء. ХьаштагӀа чу воьдучу хенахь деш долу зикр. والمنزل. Иштта шен хӀусам чу воьдучу хенахь деш долу зикр. Мегар дуй, уьш оцу хьелашкахь деш долу зикранаш, оцу хенашкахь деш долу зикранаш, уьш дезах ду Къуръанал. ХӀокху тӀехь дерзадо вай, тӀаьхьа йолчу дарсехь чекхдоккхур ду вай хӀара. والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.